Bismillahirrahmanirrahim. Makna sin surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Tagnaan kuhangan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Tuhan baing ulungon, lagi baing kasihon. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ingkatan sin sanglit, iwan sin pamuji, tuput patuhan na tu Rabbul Alamin, Rab singkatan pia panjari. Ar-Rahman Ar-Rahim. Amin Tuhan baing ulungon, lagi baing kasihon. Maliki Yaumiddin. Amin Tuhan tagmilik, tagamulahi, haadlaw paghukom, haadlaw akhirat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tuput ikaw ra impyag tag-ipunan namo ya Allah. Iwan tuput tunggal ikaw ra in pangayon namo tabang. Ihdinas siratal mustaqim. Hidayati kami ya Allah, panduy kami paraan mabuntu. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Biya sindan amin makiaan ug haraan mo ni'mat, bukon haraan si mga tao di marawhat sin dukal mo, iwan haraan si mga tao nalalaw.